Hello. Kipahhuai mahmah Pathian in a, thumna, i ngetnate hon dawng a, tusun hun kikumkhawm thei nawn di, a thu ngaikhe thei nawn di hamphatna hon piak ziakin a, kipahhuai sa, masa in Pathian tungah kipahthu ka gen, thupina ka pe masa hi. Khenkhat a tawl om ta din kon ging a. Kikhop kichi hi baih khol lou ahi. Ana thugen bang leh na baih khol tuan lou. Din det. Mun khenkhat a hi tu kawm a gen theihna om thou lele. Din det sim ahih ziakin khe kham. Khatveivei chia ka kam bang kham a kham ahi a kei. Kipaupau. Chia nitak khawng ahih leh chu kikhop tawptawp a lum ding. Lum vengveng di, thugen nawn hun chia khawng kithou leh. Chih dan khawng ka hi a khatveivei chia. Ziak, i camp kichi hi. Tutung i camp 15 vei lak khawng thugenna di hun ahi a. Ziakin a, a tawm het kei, a tam pawl ahi a camp a dingin a. Ziak i hun kidaihna di hi chih kha, i ngaihtuah a hong kisa ka hi a. Khenkhat hi, camp dang toh ana buk kak a, nou poimoh na taksak uh gen kha lou hon sa leh om din kon gingta a. Hilele gen kha ut se lua, a chian zawk semna dia hon bulpatpih pen mah ka hi a. I khenkhat in i maban hon gen ta leh, problem hon sukha lou chih leh om din kon gingta, camp teng a huchi ahi. Nou kia hi thah lou. Huaiziakin a, Pathian in hon houpihna dan khat hi'n ka thei mai a. Ban na ngaklah a, pianthakna thu khawng na ngaklah. Tutan a lamdanna om nailou chih khawng a na ngaklah theihna om uleh tuh, Pathian kha in a hon tok a, ngaklah theihna kha hon piak ziak ahi mai a. Kipahhuai ka sa hilele. I na taksap bang uh gen khak sawm lou tel hi. Gen zel di hi, a ziak mihing i kiman dan kibang lou in chin. I thumat kin dan kibang lou, i theih kin dan kibang lou. Huaichia i lungsim leh kibang vek lou ahih ziakin a, a bul a i pan tou ngekngek dia. Theisiam lou pen leh a zekai pen na tanphai leh i mat kim theih di deih ziak a bul hon bul sutpih ka hi a. I taksapte gen kha na di huaichia in a, camp teng a om sek. Nou lak a leh om thou dia ka gintak. Speaker i chi hiam a thugentu pa hiam, mimal a personal tak a houlimpih ut leh mi om ahi a. Nou leh om thou din kon gingta a. Huchi lai in leng, hichi in i ngak zek dia. Kei hong kisak khol dan toh, nou na na kingaihtuah dan hong kibang khol lou thei ahih ziakin a. Kon gen tou dia, tuzan leh zing chiang zingkal tan khawng kon zang dia, huai ban a chiang zou lou. Mimal mahmah in a chi om leh chu, a ut om leh ka houpih thamtham dia. Hileh mass counselling dan a hon paipih nga, sermon dan a leh chan paipih lou. Hon sutpih ka hih ziakin, mimal a counselling in om leh leh tua dan teng mah hon genpih sim di. Hotdamna thu ah. Hileh personal tak a na mimal buaina pen uh ahih leh chu, a tuam a deal theih dan om dia. Huchidan mimal mahmah lou a lungkim theilou ka hi a chi om leh chu, zing khawng chiangin hun i bawl dia, i hun awl kalte ah. Hilele, na ngak zou hamham lai un la. Tusun i zang dia, nitak lam i zang dia, nitak i zang lai dia, zing chiang zingkal tan a. Ngaihdamna thu toh, zing chiang zingkal tan leh an ne khin tan a leh hon sunzom di ka hi a. Huaiziakin a na ngaklah kei un la, buaina om leh leh, Pathian i dong kawm dia, Toupa ka poimoh, ka heutupa'n hon gen khak theihna di'n a, a muk a kamte zatsak in, a ngaihtuahnate zatsak in. Kei poimoh tak, ka taksap tak hon gen khak theihna din chi'n na thumpih un la, nou leh na kilan leu chin Toupa'n i poimoh hon pe dia gingta ka hi. Huai kha i kipiakna hileh, chi uthuai ka sa. Tuni tusun hun in a, den a kon gen bang in origin of sin den in i gen a. Khelhna koi a hong kipan, huai in mihingte bang hon chi sukkhak, bang hon chi effect hiam chih i gen a. Ut in ut kei leh a saltang khin a Pathian in hon koih. Huchi lai in a ngai dua leh, mimal a Adam khelhna i mohsa dek simsim na hilele, nang khelhna na hau zaw ta. Khelhna tamlou mahmah, personal a a gah khia khelhna hong om khete, tusun in a velkhawm in a, mi khial i hihna enkhawm thak lai leng uthuai sa ka hi. Bangziak a khelhna thu hon gen ka hiam i chih leh ngai o. Laisiangthou in i chiang a chiang a gen, evidence chiang pen a, a bung a tang leh kon taklang dia. Mi dam theite'n doctor a poimoh kei uh chi. Mi dam theiloute hi. Huan a Jesu hong paina a, a kampau ka kipahpih mahmah khat na ngai dua leh. Mi diktatte sam dia hong pai ka hi kei a, mi khialte sam dia hong pai ka hi chi. Mi diktatte sam dia hong pai leh kei leh tel kha lou di ka hi. Nang leh tel lou di na hi. Huaiziak a mi khialte adia hong pai ahihleh, khial na hi chih na kimuh phot ngai chihna hi. Huaiziak khelhna kimu lou pi a kha, Jesu, mikhialte dia hong paipa toh kituah theilou. Huan a natna mu lou pi a, doctor naih chih kha vangthou ahih ziakin a, na natna, na khelhna mu phot lechin, huaite a thoihdam thei pa i gen lou mahmah di hi chih hi lungsim in ngaihtuah kawmin khelhna thu sut khawm lai leng uthuai sa ka hi. Hichi'n pan leng ka ut a. Mi khat in khelhna toh kisai, hichi'n question khat a dot om a. Khelhna i chih bang a, chi a dot leh. Khelhna i chih maw, tomkha sung nopsakna, himahleh damsung a dia saltanna, tangtawn a manthatna, chi a dawng hi vo. Dawng siam ka sak dan. Khelhna i chih bang a, tomchik sung nopsakna, hileh damsung a saltang uh, tangtawn a mangthang uh. Hi mahmah din ka gingta, en aw leh. Hichi'n chi leng khamtheih. Chuleh tua zah in i thei kha khol kei a. Khamtheih khawng, a pau kon zang di khamtheihte, a tam, a zat deuh, a kick. Nei, a bang kick ahi diam. Khamtheih khawng ahih chiang uai, a kick, a chi a, a enjoy sung uh, a khamtheih in na a sep sung kha tomchik ahi. Etsakna dia kikapte bang na gen uleh, ni khat a thum vei li vei kikap leh mu, khat vei kap in ni khat leh daih lou, chih dan hi ve tel a. Tuma rehab center khat ka hohna khat a, ni khat in bangzah man khawng na zang ka chih leh 5000 man chi. Chi za huai thou, a inn mun teng bei. Kap gah hi thet, ni khat a 5000 i zat gah a tu mai zen. Bangchi khosak ta di chih mah a buai mah uh amau leh. Rehab a koih a, 500 man ni khat in a zang ta. Tawm zaw deuh chu hi ta. Kon gen nop. Khamtheih hihte leh ni khat a nih vei thum vei hih tuan uh ngai huai, a kick a om sung, a enjoy sung uh tom a tom. Hileh, ngai leh, a hih munte, a damsung a saltang uh. A sin un a, a gilpi un a, a taksa un a, damsung a dia, damsak zoh nawnlouh di hi mai, damsung a saltang, tangtawn a mangthang zaw mah di uh. A kha khelhna. Ana Obama kha, president ahi nawn kei chih theihsa himahleh. President ahi nawnlouh chia gen nawnlouh di chihna thu omlou ahih chiangin a. Obama toh kisai president ahih ma kum 10 hiam pai a university khat a lecture a bawlna a question a dot uh. Lungsim hon khoih mahmah ka sa, thupi ka sa. Huai ni a kipan a university student te'n a, hiai mipa khatvei chiangin president a pang di a chih ngam uh ahi a. Siam sa lou mahmah uh mai. Pil lou mahmah, amah kha lecture bawl siam in chin, thugen siam in chin, hiai mipa khatvei USA president a pang di a chih uh ahi a, university khat a. Question khat in i chia dong i vo. USA president ki candidate te khong i chia, a faith toh kisai khong bang leh chia, i dong zel mah uh ahi a. Obama tua toh kisai a dotna, khelhna i chih bang na chi gen chet di. Chia dot leh Obama in a dawn nal ka sak dan. Thil khat peuhpeuh. Ahihkeileh, thil ka tup khat peuhpeuh, ka tup dan, ka sawm dan a ka hih theihlouh chiang khelhna ahi. Chia dawng e. Siam thou. Etsakna din en ken hiai. Obama dawn dan tak hileh chu hiai line tang tak a zuih di. Chih bang hitaleh. Hiai line a zuih di lai, hiai lam va tawn kha, huchia chu khial, chi dan hi ve man. Hiai line a zuih di pen, hiai lam a tot kha leh chu khial. Ahihleh Obama chih pen khelhna hi taktak diam. Aman dan bawl in chin, zuih di bawl in chin, a dan bawl a zuih kha lou chia khial chia. Hileh khelhna Laisiangthou in a gen chu maw, Pathian in dan a bawl pen i tot khak lou chia khelhna hi zaw. Ei a pen Pathian in hon simsak teuh lou. Obama chu pil ka sa a dawn dan a leh, gen chiang siam leh ka sa. Hileh Laisiangthou toh kituak kei chih thu. Leitung vai chu nak pil pen mah. Huaiziakin khelhna tu zingkal, tu sun a i gen khop dek lai in a. I khelhna sut khawm di hia, huai mai in a hichi'n hih zual leng ka ut a, mihing buaina. Neuchik khat hia, bangziak a pianthak ngai teitei a leh. Bangziak a pianthak ngai teitei a leh. A ziak hi dia ka gintak chu hiai ve, na pianna mun leitung diklou hi ven. Kei leng ahihkeileh leh nang leh khelhna chi toh piang khawm, Adam khelhna chi a piang hi tak ziak a pianthak ngai. A mun a diklou chia chu a dik a i om khak masiah. Zon di mai ve dik. Huai zoh chia en dia leh. Mihing tengteng Pathian mitmuh a i kibat vek dan uh. Papi khat in haitang hon tuh hi vo. A lawmpa leh va tuh, a lawmpa leh tuh. A masapen hong pou. A lawmpa ua leh hong pou. Khat leh hong pou. A masapen a hong gah. A lawmpa leh gah. Ai, a nanungpen a leh gah. Hiai teng lak a koi pen Nak hai kung thou e na chi uleh. Koi pen hai kung na sa pha diak uh? Non dawng mah di uleh. Ha? A masa pen maw leh. A masa pen nak hai kung thou e. Khat chauh gah pen hai kung kei lou ngal. Chi om theilou e chu maw leh mi mah. A vek a hai kung e mi. Kon gen nop hia, kon taklat nop. En uleh, mihingte'n khelhna toh kisai i teh chiangin, khelhna tam bawl deuhte mi khial, mi khial kichi in chin i leh, khelhna dang bawl nawn kei leh chi leh khat chauh na piankena na neih leh Pathian in mi khial hon chi thou. Khatvei hiai thu ka gen leh pasal khat hong ding tou in chin kem ahi vo. Heutupa, tua na gen dan deih leh chu maw. Tampi bawlte toh khat chauh neite leh kibang deih leh tampi bawlte met zaw chihna hilou di. Chi dan e om thou maw zel a. En ve, khelhna tampi ana bawlte toh khat chauh bawlte kibang vek deih leh tampi bawlte met zaw ahi chi dan e. A met zawk louh dan i pianthak chiang kithei gei ve. Tampi a bawl khate hong pianthak chiang a tawpsan di tam lua in chin zui zou lou nak uh. Tawm ana bawl khate a pianthak chiang a tawpsan di tawm in chin zui baihlam sa deuh uh hi. Pianthak ma leh tawm deuh khoih khak di mah zaw hi. Huai zaw leh pianthak ma thu ahia ka thei thei kei. I leh ka gen nop en uleh Pathian mitmuh a kibang. Kibang vek hi mai. En kha a zu dawn deuh, a khamthei deuhte, a kawm mun deuhte khong mi khial, mi khial chihna hang a. I sunga a teng a chi om pen Pathian a de dong lou mahmah ziakin a tawm a tam in thu pawkha lou. A tam khoih kha deuhte gawn mun a satna mun a. Khat chauh khongte zaw a, a maimai awisak chi om tan tha lou. Huaiziak a Pathian mitmuh a kibang vek, gawtna kibang. Thuak dan kibang. Thuak dan kibang ka gen leh khatvei nidang a, i video khong charity show chih dan kithang sek hi ven. Khua khat a, khosung organization khat om a, panpihna dia a fundraise na a video charity show nei un chin. Ticket lak chiat di, et vek di. Chin huai kha ticket hon hawm uh. A chih leh, a kong a tawm a tawm lut hi vo ticket nei a. A sung a va et uleh, ana dim uh. Ticket tawm chik kihawm a sung a dim chi. Hon het het uleh, a bang mun khat ana vang. Huai a kha ana lut gu hi tai bang zah hiam. Chih chiang a, a saite heh lam a man chin a sung a khat hong lut. Ticket bong nei leh neilou thuak dan kibang di. Kong a pawt di mai chi, singkhua tan a pang chi. Ticket bong nei leh neilou thuak dan kibang. Thuak dan kibang hi thou dei, tampi khoih kha toh tawm chik khoih khate. A satna deuh, a sat louhna deuh chi om tuan lou. Huaiziakin a Pathian mitmuh a kibang vek i hi chih lungsim in a ngaihtuah kawm in a en leng. Khelhna saltanna toh kisai in a khelhna saltanna thuah thum hiai kon etpih dia. Khatna, Eden khelhna, pianpih khelhna saltang khin i ta ve, tu zing a i gen. Ahihleh huai zoh a i saltanna nawn chu ngaihtuahna nin gilou a kilang khelou khelhna. Mahleh, tu bang a leh maw, mel huat khong leh kinei tel ve, huai dan mihing. Puannak zong ping na lai chih khong leh om tel a. A puannak a leh hua chihna tel a. Gen khe siam uh ka sa, puannak zong ping na lai. Ka gen leh Paupute film. Ka tanu nu neu pen lunglut lou mahmah, a min leh Paupu i chih kei leh lungkim lou, heh huai lou tel. Kum 2 mi di khong. Nikum a i center choir te toh Bangkok a khawmpi va hoh. Ka tanu nun Paupu toh lim nong kilak di ahi chi. A lim pua ing a, i kou hong guide te khat kiang a, hiai na thei ngei a ka chih leh nuihsan zezen uh ua. Nak theilou tel hileh amah Bangkok a omlou ahi, singtang khua khat a om. Hiai mipa film khong et lou di hi. Christian ten chi dan hi ve man chu ve ta. En chu khen kak chi om se lou maw. Zote a dan a ki en a i chiang a. Et theih dan khat leh om vang lak a. Ka gen nop en di leh. Ngaihtuahna nin gilou. Huai leh kitawpsan zou lou hi vo na chi uh hia. A hoih ngaihtuah di chih chiang leh hoihlou lut thouthou. A ziak a sung a a chi kituh pen in hon ngaihtuahsak hi thouthou hi. Huaiziak a hiai leh saltang. Kuamah suakta zou lou di. A ban ah, en leh hiai, gamtat gilou a kilangkhia khelhna leh saltang zomah. Hiai a kilangkhia pen chu i khelhna khoih khak uh kibang vek lou di. Hileh ka khial kei chi kuamah om lou di mai. Zia hinkhua en thak chin, a sia in a kibawl dah kha leh, hiai in a kihih dah kha leh, i chih tam lou mahmah kei leh tuni a na ma ding nai nga. Ka pianthak ma hi ta leh, ka pianthak nung a leh, hiai ngaihtuah kei kha leng hoih dia, hiai sem kei kha leng hoih dia, ka chih tam a tam thou lai. Huaiziakin a, hichi'n kon gen dia, ahihleh, chia hiai kon thumal zatna, ahihleh nang na pianthak nung a khial lai maw? Yes. Ka dawnna chu hi mai. Hileh, ngai leh, tum gegu a khelhna chu hih ka sawm kei. Tum lou pi in chu ka khial kha nak. Hichi'n kon chi dia, ngaihdamna thu a maw, ngai leh, hotdamna di leh hotdam louhna ngaihdam nget chih om in chin. Nang hotdam a na omna din ngaihdam nget in omzia neilou. Hileh i pianthak nung a i khelh khak leh ngaihdam nget Pathian in kipahpih. I theisiam uh maw? Hileh huai kon chih lai ahihleh, hotdam i hih nungin khial leh ngaihdam i nget leh aman hon kipahpih leh i piangthak dia thu om zel dia chih dan a na hih uleh chu maw, huai dan lungsim nei thei chu a pianthakna fuh lou deuh chih dan kei vek in. Fuh chih kon zat leh ka lungsim a khat om nawn hi vo. Khatvei ka kikhopna biakin khawmpi vo, nalh ka sak dan conductor pa, Pastor Mungte tuna i biaksawn na thei dia, amah i tun Bangalore a training a om lel. Amah conductor a pang in chin mi khat in spec mang va pia hi vo, hiai hon puansak o ka mu. Pastor pa leng ding ta chin, hiai spec a mang a kimu ahi. A neitu pan fuh a sak hun hun in hong la hen. A neitu pan kikhop tawp fuh sa pen hi di va la hi ve kikhop tawp. Pau leh nalh pipi om thou maw fuh. Ena leh hiai i saltanna suahtak zohna di vual hi nawnlou. Hi mai. Piandan a saltang khin, ngaihtuahna nin a saltang khin, khelhna a kilang khia leh saltang khin. Huaiziakin a, i saltanna a double a kitang ahih ziakin a, suahtak zohna di khat leh omlou. Huai zoh chiang leh, Pathian in lah standard khat ana koih zom a, i kitehchingna dia. Pathian in scale bawl in chin ahihkeileh standard khat bawl in chin, Pathian standard tan a kitehching dia Toupa'n hon lamen huchi lai a. Kuamah ta Pathian dan a kitehching zoulou di. Eno hiaite kha hiai chiang a phak dua veve kua. Khat pa hong kiteh leh teuh lou. Khat pan kei nang sa ka hoih zaw chiang kiteh leh ching zou tuanlou. Khat pan ken idea ka nei a tung a va ding, ching zou tuanlou. Hiai mi pan chu maw nang sa kei ka hoih zaw chi ngeingei di. Hiai pan leh hiai sa nang sa kei ka hoih zaw chi di. Hileh hiai pa hiai sa hoih zaw nai chin, hiai pa hiai sa hoih zaw nai chin, Pathian a dia ching zou tuanlou. Laisiangthou mun khat hon phen di ua leh. Korin nihna bung 10 tang 5. Hello, tang 12. 2 Corinthians chapter 10 verse number 12. Korin nihna bung 10 tang 12. Korin nihna bung 10 tang 12na kon sim di leh. A ging om lai, chia kimu kim nailou deuh chihna ahi. Ngai leh. Mi pawlkhat amau kiphat a om uhi. Tuabang mite toh pawlkhat a kikoih hiam, kiteh hiam ka ut kei uhi. Amau mah tehna a kizang a, amau leh amau kitehkakte a pil ahi kei uhi. Tang 13 ah, Pathian in hon tehna te val in koute ka kisial kei ding uhi. Pathian in mohpuakna hon piak toh kikhawm in ka kisial zaw ding uhi. Eno hiai ka Laisiangthou simna nal ka sak khiak dan sawltak Paul in Korinte lai a khakna, mi khenkhat amau a kiphat a om uh. Mi khenkhat phat a kiphat om uh maw taktak a. Nuamlou ka sak dan mi kiphatte lak a om. Nuamlou ve maw. Mi'n ei hon phat leh a nopna khat om vang lak in. I hih nai khol kei leh. Hileh amau hong kiphatte noplou lou tel maw na chi uh hia. Noplou zan lam a. Damdawi in a ka om lai a hong veh khat a ta hon tonpih hi vo. Na, a ta toh i sa i gen cha phat a phat mai nang noplou dan ki ip guk simsim a om. Pil a pil lei ve, ai ka tapa pa chi khang a gen a gen, a hai dal la thei i sa. Tai leh tai theilou a hai. A kiang a nurse te khong hong tai tai zaw mah uh. Aman pil sa ka sa. Phat a kiphat noplou dan. Mi pawlkhat amau leh amau kiphat a om uh. Huan a mi pawlkhat amau mah tehna a kizang a om uh. Hichibang mite toh kei chu group khat a om utlou chi ve sawltak Paul. A ziak, Pathian in hon tehna om chiat ahih ziakin nou tehna in kizang kei un chi. Ka hon gensa bangin en leh ken kha zu dawn lou himhim. Pastor pan khatveivei bang ana zoh dawn hita leh. Chi hiai pa toh ka kiteh leh kei a dawn lou pa chu hoih kisa zaw di kei. Hileh kei leh Pathian standard ching zou tuanlou ka hih ziakin kei pen tehna dia chinglou ka hi chi dan e sawltak Paul in. Huaiziak a maw saptuam vai leh i pianthak nung chiah i Christian life kon gen lam chiang chu kon telsak kha diam ka thei kei a. Kon telsak man kei leh ta a dang tampi telsak di om. Huchi lai in ngai leh, tehna pastor pa huchi, ahihkeileh upate huchi chia, midang a tehna na zat chiang a maw, nang na Christian hinkhua niam kia kei ve, midang kuamah tehna dia ching zou omlou. Pathian tehna tan a ching zou ki omlou ahi chia. Huaiziak khelhna thu i gen dek lai leh, nang minu hiai san a hoih zaw, na hoih kei zaw chih lou chin, nang pa hiai san a khial zaw, na khial kei zaw chih, midang tehna in kon zang kei dia, hiai Laisiangthou a tehna in kon zang dia, i ching zou hiam chih en di. Naupang khat a room apan hong tai pawt chenchen in chin, "Nu, nu, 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 kei feet kua pha? Tuni a kipan Goliath non chi uh ngai." A nu'n, "Kum 5 pha pan feet kua na hi mawk dia," chi. "Kei feet kua, feet kua." Ahihleh a nu'n, "Bangchidan a feet kua pha nei ta?" chih leh a room a tai lut thak in chin, "En ve nu, en ve, ken feet kei kibawl tawm." Amah kibawl tawm a hong kiteh hi ve. Khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua. Amah bawl tawm a kiteh leh ching gei. Ahihleh a taktak di ni a mipa bawl tawm na zang ut di uam? Ka gen nop ngai leh, nang midang khat toh na kiteh leh hoih kisa gige di. Hileh Pathian a kiteh di chih dan kei ve tuni a. I ching zou hiam? Pathian a in kon teh dia, a tawp chiah ka ching zou na chih teitei leh lah, nang leh nang van a na va kigen lut di hinteh. Ching zou loute chu maw hon gen lut sak di khat i belh uh ngai di. Huaiziak a, i tehna dan a zang di hi, mahni kitehna hoihlou dan. 1992, 92 kum a, USA a guta a mat uh, Dennis Decato kichi. Nal ka sak dan hiai mipa. Guta ei ve tualthat hi zomah. Hileh hiai mipa nal ka, hi guta in chin naupang sa khong ne hi chi. Hileh police te'n khatvei hon sui zui in chin hon a inn uah va man uh hi vo. A mat dek uleh, "Bangziak hong man dek?" chi. "Guta nei voi." "Guta leng leng na ngai uh. Ka dan bawl ka zui zou vek." Hong lut a chin a room a lutpih in chin bang a, a dan bawlte en sak chi. A dan bawl khatna ah, mi van i guk leh leh a neite thah lou di. Ken mi van ka gu a mi ka that ngei kei. Zui zou. A dan bawl a nihna, mi sum i guk leh a cheque a guk lou di, a cash mah a guk di, a kheng nawn buaihuai. Huai leh zui zou. A dan bawl a thumna, mi van gu dia i kuan chiah nitak a kuan lou di, sun tanglai a kuan di, a ziak kitheihkhelh chih bang om thei. Sun ngen a gu. A lina a dan bawl, mi van gu dia i kuan ngeingei leh maiphaw zat lou di. Pathian in i mel i puam hon piak dan mah toh va guk di. Maiphaw zang ngei lou. Huai zoh chiah, mi dawr i luh dek ngeingei leh dawr neute a luh lou di. A liante chauh a guk di. A ziak a neute a kitun ding nawn na duh buaihuai lua. Huai leh zui zou. Nal ka sak dan hiai mipa dan bawl. Huai zoh chiah mi van gu a mi non theih ngeingei leh gari a tai het lou di. A ziak kihat tai lou din midang bang kiphukha thei. I gam a hiai dan gutate om leh nop vah mah vanglak di dan hi. Huai zoh chiah a dan bawl a sagihna, mi hausate a kia guk di. Huan a kum khat a kha 12 om lak ah kha 7 sung guk di, a dang teng i guksate nek di. Ka dan bawl a vekin ka zui zou. Bangziak hong man dek? Chiah na pan leh maw, police inspector pa'n a dawnna nal ka sak dan. Nang a kizang theilou di. Kou a kizang di. Gen nei ka sak dan kinei. Hiai mipa leh dan khat nei in chin zui zou vek. Hileh amah a pen police te'n zatsak lou in chin police te a pen a zat chiang ua, hiai mipa a chin zohna omlou. Huai bang ahihnahleh, nang na kitehna hiam, kei ka ki-etna hiam, hoih ka kisaknate, Pathian in hon zatsak lou in chin amah a zang dek. Huaiziak a amah a i ching zou hiam chih ki-en dek hi. Khelhna kichi ei pau a nal ka sak dan a thumal chiang hi mai. Hiai numei leh pasal khat kon kidemsak di aw. A kun loute leh hon sam thei, a kun lou loute leh sam phut thei chih dan ahi. La sa di tha lou ahi aw, sang loute leh hi. Kholo hia. Hiai kon hih zual di. Kua numeite lak a kei a chih na om uh hia? I. Chih mawk kina. Ken kuan tel ta di. Oi, nang hon tawi mai aw. Hong ding tou a leh. No line. A line kibang kei leh kha complain om thei. Ahihziakin. Antai lai a. En a leh hia. Hia, kon koih dia. Moi nang i tuan omna pan. Hiai na den di aw. Ngim vengveng non den di kholo. Non deng dia. A den khak leh kha i chihpih di ua. A den khak kei leh khial. Chi ni aw. A den khak kei leh ha, non chi lou di uh. A den khak leh kha, chi din, a den khak kei leh khial, chi di aw. Numei teng chauh in. Pasalte dai phot di. Maw ngim vengveng non deng inla, a dangte'n na gen di uh, na thei mahleh. Khat, nih, thum. Ai, voi ka chi hiai. Siam thou e. Khai ve, siam lou tel. Naupa non deng dia, pasal teng in. A den khak leh kha chi di, a den khak kei khial chi di. Khat, nih, thum. Khial. Khial nai chi huai ve. Den khak di ai bawling a, deng kha lou i chi khial hi mai. Den khak di ai bawling a, deng kha i chi kha. Huai bangbang a na leh khelhna kichi kha, Pathian in hiai hih di, hiai hih lou di, chih dan a bawl om in chin, a chih bang hih kha lou chi a khial. Sappau leh khelhna kichi missing the mark a kichi ve. Tup kha lou. Huaiziakin a khelhna kichi ei pau a a thumal chiang lou tel. Sapte'n sin khawng chi un chin chiang nawn lou hi. Huaiziak a khelhna toh kisai gen dek i hih lai in a hiai kon paipih dia. I dan thupiak 10 toh kisai en di aw. I na paper a na gelh chiat aw, hehpih takin a. Hiai dan hon draw a leh. A lemte ngai lou hi chin nih. Suang dandan, suang phuh dan hon gelh chiat un la. Hou a hou ahih ziak a nou na kivel di uh. Kuamah a copy ngai lou. Copy lou ding. Non gelh zoh chiang en aw hiai a, a sung a khat, nih, thum, li, a khat lam a nga, guk, sagih, giat, kua, 10. Hichi'n hon gelh sese ua. Khat lam a nga, khat lam a nga hilou ai aw. A khat lam a li, tan gelh di, khat lam a guk. Hiai dan na na gelh di ua. A hanetpih dek kei ve, na khial uh hiam, na khial kei uh hiam. I ching zou hiam, i ching zou kei hiam, en di. Nou a chiat na gelh uh nou, i se simple ahi, hilele Pathian in a, i vanzatte hon zatsak a, ei kiphawkna hon zatsak thei ahi chih lungsim in, ana phawk leu chin. Pathian in kha thil haihuaipi a mawlte zang ahi. A siamte, a siam dan in a houpih a, a siamloute siamlouh dan in a houpih a, i taksap bangbang. Ahihleh en a leh hiai. Dan thupiak 10 toh kisai hon etpih dek kei ve tu sun a. Dan thupiak 10 ken Bible ka zil ma a maw, ngaihdan khat ka na neih khat om. Nou khenkhat in leng na nei thou di ua maw. Dan thupiak 10 zuih di hon pia i zoh louh dingin kipiak. Ana chi kha ngei kei. Hileh a hon piak a ziak Bible ka zil leh ka theihchian thak khat om. A ziak en a mawl a mawl in kei innsung a ka practice hou a hou khat kon gen de gen tak kei lele. Ka tanu a neu pen kha kum 2 khawng pha pan ahih ziakin sawl theih nailou, i gen thei siam nailou. A liante gel ahihleh i class 6 to 4 ahih ziak a i gen gen thei ta uh. Suti chiang ahi chia hi kei ve. Ka thoh chiang ua, ka zi hiam, ka nu hiam in inn phiat din. A kim lai a khensak din, ka tapa pan khat lam a zut di, ka tanu nun khat lam a zut di. A zut louh ni ni uh sun chia singpi toh sang piak louh. Zingkal khat ka tapa pan hon zut ut lou i vo mah. Sun chia singpi toh sang hon pe lou di ka hia ka chih leh, ken duh lou chi. Zingkal a sun singpi duh nailou hi peuhmah din. Hon pe lou taktak di ka hia, ka chihsa tolh lou di ka kha, hon pe lou di ka chih leh, ken duh lou chi. A un zut khawm. Sun hong hi ta, a u singpi toh sang pia. A kap zen a hon ngen. Pe tuan mawngmawng lou. Hileh zingkal nawn a chu kou thoh ma thou in a vek a na zut. Mai ni tu singpi toh sang a double a piak ngai. Ngawl khak nawn di lau thou i. Aia ka hon gen nop maw en a leh. I ka tate a di a zuih di uh dan bawlsak ung a. Thumang tak a zuih leh minute 2 a leh zou hi. Simple khe deuh. Hou a hou. Aia, ken maw, dan bawlsak ing a zuih zoh di pia ing a, hileh Pathian in dan hon pia bang ziak a zuih zoh louh di hon pia. Pathian leh bangchidan a mohsak kha ngei kei ken. Hileh maw, hoihtakin en di ua leh. Bang ziak a i zuih zoh louh dan hon pia i chih leh, i zuih zoh louhna tak amah i belh dia deih ziak. Bangchidan in ei tan a chih uleh ngai leh. A dante hon en suk ding a maw, a tawpna Toupa zuih zoh ka nei kei, na loh loh hon loh mai in nang ka hon bel. I chih dia deih ziak a i zuih zoh louh dia na pia. I zuih zoh khawng om leh maw. Ken ka zuih zou mi hoih ka hi kichi lai di zomah. Huaiziak i zuih zoh louh leh Pathian i belh dia deih ziak. I limlang dia hon pia kei. Limlang en dia, limlang kichi numeite non pong nge nge dua kem a leh. Tua camp a thu tuam leh, kikhop sung a leh pua leh om thei lai. Limlang kha, limlang poimoh thou e maw taktak a. Pasal khat limlang ahih chiang ki en en in chin. A tawp a bangchi kisai diam, pawt thouthou di chi maw. Bang ngaihdan nei diam chi ken leh theilou. Limlang a ki en en, ki en en a tawp a pawt thouthou di chi. Bangchi kisa chih chu ken leh ka thei tuan kei. Ka gen nop. A limlang a ki et leh chiang e. Chiang hi mai. Nidang a, i hun hun a, i chia, i teirawl tung a, i kichei ut dan leh tuam chiat hi di maw, kei hun lai kon chi te sam di kum tam kei leng leh, loose scarf a gak khe toh. Huai kithan lai a te kei ve ua kou. Lu gak mawk, khe toh gak khatvei cinema en dek kuan dek lawmpa toh tun lawmpa leh, Imphal a bank a sem ta. Cinema tha ta kihat, vai film, i lai. Vai film khong, vai film bang chu theih nop lou tel maw, a neu lai ua, hong kikhen khau. Last fighting hong kisual uh. Khat pen a min hon gen leh, a nau ana hi hong kidoh. Chia vai film bei zel. Vai film khat hon gen bei zual ka hi. Reel khat bei ta hi tua kha. Vai film en en ka lawmpa tua Guwahati a i pastor pau Thangkhanmuan. Pastor Thangkhanmuan kha ka lawm hoih khat ahi a, amah bang chu vai film et ziak a vai pau siam top e. Siam lou hi thet mai. Tua i pastor pa, i saptuam i pastor pau ahi. En khatvei kal tua, tua phai a om ka lawmpa toh. Ken cycle a tawn phei. Amah leh, inn a cycle an, cycle a chia kuan sek hi ve ngom. Ken kha inn apan a lu gak khin ta. Phei toh. Cycle a tuang phei laklak. Nal khong sak a kisa. Ahihleh ka lawmpa a room a hong pawt in chin, pawt khe petmah dek a kisak uh kong bul a a limlang uh hong ki et leh. A lugang na la khe vingving hi. Ken leh lampi a cycle a tai kawm lawm bang a chia na lugang na na la khiak ka chih leh. I maw Thang, nal lou di ka kisak leh, nal lou luai nga ka la khiak ahi chi. Fuh lou di a kisak leh, fuh kisa lou thak in la khia. Ka gen nop limlang in i hihna hon lak hi ua. Huai bangin Pathian in i limlang dia na piak. Mi bangchibang na hi chih na ki-etna dia hon piak hi. Ahihleh huai kon etpih dia. Bangchibangin na kimu hiam. Ziak i limlang i kimuh kei lai tel leh chu bang i suak diam ka thei kei a. Limlang lou dang khat leh tu den lam chiang a zang lai di. A poimoh leh hileh, hiai chiang a, hiai chiang mahmah leh. Kipahhuai mahmah din ka gingta hi. I Exodus bung 20-na i phen ua. Genesis, Exodus. Nuam thou maw. A zon nop ahi huaite kha. A zon nopte chiangchiang chu kon gen mai. Khenkhat noute chiang chu leh i laisim, laisiam taktak ban a, i Bible leh chia. I mi khenkhatte sa ana vel zaw deuh din kon ging a. I mun khenkhat a chik thou ve taktak a. Genesis bang sian dek chia, huai a heading khong zang uh. Khenkhatte na tawp lam a hon phen tou chia chu buaihuai thou Genesis zong din maw. Bible a lehlam a hon leh phen uh. Khenkhat a pilvang deuh ten chu hiai a. A content a han en en chin. A page number tai chiang en kei uh. Zon nop mahmah ei lak chu tua dan hilou. Genesis bung 20-na a thupiak 10-te limlang a kigelh a. Huai kha mi khenkhatte'n hiai chu Israel tate'n a zuih dia piak hi lel lou maw, na chi uleh ngai leh. Laisiangthou peuhmah Pathian hatkhiak a piak ahi. Mi chih adin, kibawlhoihna din, ki-etna din, kivelna din. Chi ahihziakin a Laisiangthou bu 66 Israelte adi, tulai a Gentile-te adi chih om kei a, a vek a ei adia Toupa'n hon bawlsak. Huaiziakin hiai, i ki-etna din i zang dia, khat khat in kon en suk dia, kon et khit chiang en leh. Hiai hon en zual di leh. Khatna kon gen dia, khatna ka gen zoh chiang, na zuih zoh leh, zui zou chin na tik gei di ua, zui zou lou na chih uleh, nou leh nou X nong kipiak di uh. Hileh tua chu gelh nailou di. Ka gen khit vek chiang. Khatna limlang di hi mai. Khatna en dia. I tua Laisiangthou Paite a a lui pen tawina om kha uh hia? I neih masak pen uh. Hon sim di leh huai nei tawi penpen in. Bung 3-na. Exodus bung 20 tang 3, bung 3 chi kha zenzen, sorry. Kipahhuai. Keimah lou ngal pathian dangte na nei ding ahi kei. English a tawi khat in hon sim nawn di ua leh. Tua hong ding tou ila, hong ding tou. Na din tou sungin tua pen kon repeat di ken. keimah lou ngal pathian dangte na nei di ahi kei, hon chi in. English a na ngai nawn di leh. You shall have no other gods before me. Huai a tel khalou khat om maw. Kipahhuai na tu leh. Keimah lou ngal pathian dangte na nei ding ahi kei chi in. Hileh English a, kei lou ngal pathian dangte ka ma ah na nei di ahi kei chi. Ka ma ah chih kilet khalou hi thei. Hiai pen a chu kilet kha ta. Kon let, kon sim dia, kei lou ngal pathian dang ka mai ah na nei ding ahi kei chi Bible in. I pau, i Laisiangthou a masapen a kilet kim khalou, sim tia kilet khalou, zou tia kilet khalou in chin. Amau khenkhat ten chu ei apan a lak sawn uh i ziak leh hia. English a om. Huai chia a pau bul ah Hebrew pau a leh om. Ka ma ah. Ahihleh en leh hiai Laisiangthou akipan poimoh mah a khatna en dia, bangchi ahia chih leh, kei lou ngal pathian dang ka ma ah, ka ma ah nei ken. En leh Laisiangthou na gen, kei lou ngal pathian dang himhim nei ken chi hileh chu maw, ngai leh. Kei lou ngal pathian dang himhim nei ken chih leh chu a gen tuampi din chi hileh, ka ma, ka ma. You shall have no other gods before me. En aw, hiai a gen nop chiang a chiang hia, a lem a en leu chin chiang mai di. Mosi kha Pathian in dan thupiak 10 la ding a, van lam a sam tou in chin Sinai tang ah ni 40 Pathian toh kithuah, hong pai suk a dan thupiak 10 suang peng nih hon tawi suk ei ve Pathian in a piak. Suang peng nih hon tawi in chin hong kum suk, hong kum suk chia Israel taten bawngnou ana bia uh. Huchi chia Mosi hehlou mahmah in chin a suang pek tawi a a den leh a suang kikham. A zoh a Pathian bawl thak di chia thu a piak. Dan thupiak 10 a poimoh ngai chihna hi. Ahihleh Israel taten bawngnou hi chia na bia uh. En aw leh Pathian in a za, Pathian kha hiai lam a om. Israel te hiai om uh. A kal ua bawngnou lim om. Bawngnou Pathian adin a lem hi lai, a hazat tham kei thou maw. Bang ziak a, a bawngnou haza ahi diam i, a bawngnou haza hilou. A gen nop tak maw. Pathian toh na kikal ah thil dang bangmah a om lou di. Chi dan hi Pathian in. Pathian mel leh a thei di maw. Na hinkhua ah Pathian toh na kal ua om ngeingei leh huai na pathian dang uh ahi chi dan hi. Ahihleh awl a awl in kon dong dia, nem a nem, khauh a khauh in na ngai di leh. Ken chu honest takin kon dong. Pathian toh ka kal ah, Pathian sa buaipih zawk, duh zawk, deih zawk, it zawk, bangmah ka nei kei, na chi ngam taktak hia? Teuh lou maw. I buaipih zawk tam lou tel. I awlmoh zawk tam lou tel. I duh zawk leh tam lou mahmah, ngaihna omlou. A ziak en aw leh Pathian in hon gen nop tak chu hiai ve. Kei Pathian ka hia, nang lei a kon koih ahia, ka ta na hi. Himahleh i kikal ah kei mel liah di, na duh zawk hiam, na deih zawk hiam om leh huai pen na pathian dang hon chi gei ei chiang a. Pathian number one hi ut ei ve. A khatna hi ut, na hinkhua. Ahihleh Pathian in na hinkhua khatna luah zou diam? Or nihna, thumna tan bek. Aman maw nihna kipahpih lou. Thumna tan chihte hon ngiat hilou. Kei number one di ka hi. Na lungsim in kuan number one Pathian a koih zou gige dia? Na chih uleh chu maw Pathian dan a lim langkhat na kiatna, na melhemna om ngal. Hiai a lem a leh en zual leu chin, a lai a thumal ah. Pathian hon itna a let luat ziak hiam a, amah thik thusia in chin en aw leh. Thupiak thupi pen leh poimoh penpen Pathian it di chih hi tam mai. Pathian sa it zawk tam hi. Peter kiang a Jesu dotna bang ei tai chih leh maw. Peter, hiaite sangin kei non it zaw hia? Peter, hiaite sang kei non it zaw hia? Peter a dia maw lungkhamhuai chi ka sak khat na ngai di uh. Amah kha fisherman nga beng mi hi'n chin. A dreams khong a nei gige di, nga tampi kiman hen la, share tampi kiman hen la, tampi kisuah leh chih khong ngaihtuah tuah lai a, Jesu thupiak a nga len hon seh leh, a len kikek zen a nga hong awk. Huai lai tak a maw, Peter kipahkhiak di dan mai zen. Ka nasep tuni'n lawching ing ei a chih lai tak a, nga tampi a dreams hong tangtung chi zenzen ni, a lungsim a a ngaihtuah tuah tampi Pathian in Jesu na piak lai a, Jesu in hiaite sa kei non it zaw hia? Ngai di leh, Jesu in hiaite sa kei non it zaw hia? Hileh Peter thupi ka sak mahmah, Toupa, non thei, hiaite sa kon it zaw. A nek zonna, Amah adia met zawknate sang Pathian number one a koih chihna hi. Nang na koih zou hia leh? Ken maw, tu a nong paina tan uleh, Pathian hon tel zaw hon koih khin. Khenkhatte laisim di tampi hon nusia na hi uh, khenkhatte nasepna manpha taktak hon nusia hong pai na hi uh chih ka thei. Huai teng zahtakhuai sak kon sa. Hileh tampi khenkhatte leh, huaite koih khe teitei di chih leh koih khe thei zen pi a, hong pai lou leh om thou di uh. Huchi lai in ngai leh, en hih fuh zaw, i kichih lai leh, ka ta na lungtang hon pia in chi chia, na lungtang tawng ah Pathian mel hem kha thei di, Pathian sa duh zawk, deih zawk, buaipih zawk na neih lai leh, huai pen na Pathian dang uh ahi. Kei leh maw Pathian dang hau lua. Huai ban ah hiai en dawn leh, Pathian in a masapen a om kilamen gige chi ve hinkhua te lah. A ban ah en nawn dia, Pathian sang a it zawk bang a om a na hinkhua. Ahihkeileh Pathian na buaipih sang a na buaipih zawk bang ahia. Ahihkeileh na hun zat beina tam pen bang ahia. Ban ah en dawn leh, na hinkhua Pathian in a bangzah na a tang kha dia. I na lungsim un ah zuau tel lou in ana kidawng gul la. Bible khawng sim man ngeilou sim ngen na hi uh hia leh. Hi thou de maw. Zan lam ka pa'n thupi ka sak mahmah, ka ngai thupi lou tel a ka pa. Hileh kuamah midang adin chu bangmah hi kei a. Ka pa a pension ma teng singtang a saptuam school a sem. A pension zoh zoh a kou kiang a hong om suk ahi ka nu toh. Kum 10. A hong om suk nung uh kum 10 ching ei ve. Hileh ka pa'n zan lam devotion ka inn ua ka kin neih lai ua. Lamka a ka hong om kum 10 ahi ta, Bible 11 vei kong sim suak ta chi. Ka pa thupi ka sak maw, ken leh pha lou. Zing devotion hoh di hong pai chia Bible sim. Sun chiang a va pawt di hong pai nak leh Bible sim. A chim chia va vak khe di hong pai nak leh Bible sim. Sim mai ka re mai zin. Tu tan a maw thu khenkhat ka theih nopte pa hiai toh kisai koi lak vel a chia ken dong lai ki ve tel a. 30 val vei ka sim suak chi tel a. Ziak a ken chu kei a dia. Ka pa bang om kei leh a nam tan toh kibang ka hih ziak a. It, hi mai pate it lou bel om sam kei dia. Ka kha lam a leh ka pa, sa lam a leh ka pa. Ziak en di leh, ka pa ahi chi a, khatna Pathian koih zou chihte a gen hi tuan lou ka hi. Hileh ka hon gen nop kei tel in, nou tel in, i vek sipsip in, i sepna mun ah hi ta leh, ahihkeileh niteng a i kam a i koihte hi ta leh, ahihkeileh i hohna mun, i sepna mun ah, i nekzonna, Pathian khatna koih zou bangzah i om uh. Ken chu number one Pathian koih gige. Ka koih zou kei na chih leh, nou a chiat hon gelh di ua leh. Ka koih zou na chih uleh leh, nou a chiat tik di ua leh. Gelh theih ta. Kuamah a copy kei un aw. Lim lang a i ki-etna ah. Ok, number one a kei chu ka ching zou lai na chih uleh, honest takin gelh ve ta, poi lou ahi. Ken chu number one Pathian ka koih zou ka hinkhua. Ka nek ka dawn a leh Pathian zakdah di ka ne kha kei himhim. Ka ngaihtuahna leh Pathian deihlouh dan ka ngaihtuah kha kei, Pathian number one ka koih na chih uleh tik di mai. Ka huchi zou kei na chih leh X. A nihna en suk nawn dia. Milim bek en. Milim bia chu om ngal di maw, hiai chu zui zou ngal na lou dia maw. Milim bia khat ka theih om hi vo, kou vengte papi khat. Ka heh dan. A zi in maw hong sam ei ve. A gen chiah a zi vo zom a. A zu buai khiak dan. Ei mi ei vo, ei mi chi zen ning. Ei saptuamte hi zom a. Zing a thoh chiang a almirah kihon in chin bia. A biak zoh chiah koih in chin almirah chahbi a mah kikuah. Nitak a lup dek chiah leh bia. A lem chu ken leh mu lou. A zi in a gen chiah vuai in chin hong thumsak ila hong hilh in chi. Hileh kong sap lam na gen hetlou di thuak di ka hi. Chih khong leh hong gen chin va thumsak. Hileh tu tan a kikhek chih om nailou. Zu buai thou maw milem va biak chi. Ahihleh milem bia bangzah i om uh chi leng tuni a chu be ngal de hia maw. Lamka lam nong pai chiah Lighthouse kong nong tun chiah huai koi phei zual in, kon bia. Ka khatvei chauh. Hiai lam khong a, i tuma a Central Delhi a camp nei ka hong lai, kong pai lam a khatvei hon vakpih uh ve. I, a mi kon gen kei di uh, chiang lou di nei chia. A naute uh toh a gari ua hon vakpih uh. A chih leh huai mandir mun khat kong tun uleh maw, a naute un. Chia hi uh hi vo. Kei toh a nung a car a tuang khawm kei ua. Hon tonpihtu pa a car hek a zi kiang a, kei a nung a naute nih toh tuang khawm. Huai mun kong tun chiang, chia hi vial uh hi vo. Inn ka tun a pa kiang a gen ing a, na observe ngei himhim hia? Ka chih leh i, a naute leh sam ing a, bang a chia na hi uh? Kou school ka kuan teng a huchia hi. Ana hi lou di dan ei ve chih phe tam. Hileh, a hihna ziak uh, midang in a hihna ziak hoihtakin ka genpih a, ei Pathian tua dan hilou. Chi ka genpih a, amau leh, huchi ahihleh kou leh hih nawnlou di. Chi vang lak un kichian mahmah. Chia na hih zeuhzeuh dan uh hi maw. Khenkhat mah in sum khong pai khe zomah maw. Ka gen nop ngai leh milem bia kichi chu, milem mah kun hetlou din kon gingta. Kei leh ka kun kei. Hilele a Laisiangthou kon sim di aw, milem a chih tang lina. Tungvan a thil hiam, nuai lei a thil hiam, nuai a tui sung a thil hiam, batpih milim na kibawl ding ahi kei. En di, a Laisiangthou in hon gen nop tak chu maw. Tunglam a thil om khat peuhpeuh, ni leh kha leh aksite, vante, thil lamdangte, be ken, khatna. Huan a tuipi kawm a thil chi tuamtuamte leh be ken. Huan a leitung a thil a piang a om khat peuhpeuh ma ah kun ken. A chih leh chu maw, leitung a om i computer te leh uap kha vek ta chihna hi ta. I mobile te leh uap kha vek. Tua tung ken zahtakhuai kon sak dan, inn lam ka tun chiang leh gen lai di. Nuam ka sak kon gen di aw. Phone tawi lou a hong lut om di'n gingta lou ken. Hileh ka muh a kuaman khoih lou. Na ki discipline dan uh nuam thou. Nop ka sak dan, chia, na pilvang mah hi uh teh, chi dan kei pastor pa kei leh khatvei ka kamteh kha ta. Hiai tilou in phone neilou va chih dial la. Neilou du hia. Hileh kikhop chiang leh phone toh buai lou. Tawp nung a leh phone khoih khoih lou. Ei bang a en masa ki guauguau na kem. Nuam lou phial. Huaiziak a kon tawi suk nawn lou. Nuam ka sak dan. Na lak a om. A siangsiang i chia, kimaitang phat nailou in. Educated leh educated lou chu mi kituam zek mah. Ei ve. Ziakin inn lam a leh report ka piak chiang leh gen di ka chih mah hi, kon gen kon kamteh kha. Aia, unaute kon gen nop ngai leh. I thil neihte maw, i milem pathian suak ei ve tai na. A dikdik in. Tun camp a lut hi a nong ki discipline uh chih thu hi ven. Room a lut ngeingei leh chu, dawm bawl lou ngen chu kihi peuhmah di maw. A guk a pen tan chu te hong kisui ban lou, sui leh hong kisawm lou bawk ahih chiang a. Ngai leh ka gen nop, i mobile te huai omlou a om thei nawn mawngmawng lou. Huai sung a khenkhatte a kilawm lou midang et dia leh i phal louh tampi om i chihte maw. Ngai, huai toh kikhen nawn theilou a. I Pathian biak di na tan, i Pathian khatna i koih di na tan, i van neihte non dal leh chu, i milem pathian a suak chihna hi ta ve huai. Tam lou mahmah. Camp maw, inn lam bang a ka buaipih uh. Camp nei di chih chiang kha okay un chin. Phone tawi lut lou di ahih chiang maw, lut ut nawn lou. Ahihleh chu i milem pathian suak gai chihna hi. Computer te khong lai. Lamka lam a, kilamdang mahmah ka theih kum nih paita a. Naupangte'n TV en nawn lou. Mobile hi mai. TV en a tu om vang a vang ta uh. Nidang a chu cartoon khong en uh hia maw leh. Cartoon khong en un chin, nuamsak kei ka tate mahmah leh. School kai bang hong tawp chiang leh cartoon en tuntun mai chia lai sim mengmeng di. Hiai tan ka sim di ua zoh chia hiai sung ka et di ua pa chi khong ngen mai uh. Cartoon en hileh tua chu maw lai sim khawlsak leng pa na phone. Hileh, limit sak di chi zezen sek nai nga maw. Ki om vang ahih chiang om sunsun chia zial mai uh hi chi dan ki so. Chia haksa thou. Buaihuai mahmah. A neu pen nu na tan in khual na zin di chia phone na puak lou di. Chi hi tai a kum nih nu bang leh maw. Ziak a singtang ka zin di chia a network om tuan lou ahih chiang a hoih lou khat tawi. A hoih zaw teuh pen in a nusia. Naute a di. A hoihlou pen ei kitan. Ka gen nop, unauten tu leh i theihlouh kal a, i tate bang in leh maw, kikhawm di, innkuan kikhopna nei di, thum di, i chih chiang leh, kholo, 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 chih chiang a chu maw, i thil neih pen, i milim pathian na suak ta, chihna hi ve dah in a. Khauh zek ngai ka chi a, huaiziakin ken chu, kikhawm di, ka chih leh chu kikhop di mai, fek, chia koih khiak di. Ai, kholo, chia nih vei thum vei hon nget ngeingei leh chu, kei chu kiman khin. Nang room ah nang chauh un va kimawl aw. Chih chia chu ut hial sam lou ahi chia maw. Za buaihuai thou ahi tu i khovel. I thil neihte la khangtou tou. I tua lawm ka chih Suresh zan leh kon gen kha. Khatvei USA ka va zin leh kong pai nawn a ka bike man di hon pia uh chi ve. Bike nei ngeilou, innkuan khosa pan nei ngeilou himhim dia kikoih. Bike kon lei, veranda koih, zingkal thou phet, tawlkhia, a nitna teng zut siang. A gal a pan en en. A hoihlouhna khat om leh khoih zel. En en, ka ngaihtuahna khat hichi hong om chi ve. Ka bike in ka Bible sim di hun teng ana la gai chi ve. Huai leh chu ka bike ka milem pathian ana suak khin chi. Nak hih la tel di. Huaiziakin i thil neih i chihte hoihlou napi a Pathian toh gamlat tuai ziakin a Laisiangthou in la milim bek ken milim a chih lai in a ngai leh na thil neih khat peuhpeuh kei sangin, ahihkeileh khovel a thil omte, mipil misiamte'n, ahihkeileh na silhna tente, ahihkeileh na kicheina hitaleh bang peuhmah kei sanga na buaipih zawk a om chiah huai na milim pathian uh. Tam thou na lou di maw. Milim pathian chu. En hichia a suang khong a tunkhiakte chauh doisak leh. Laisiangthou nuai dan a gen ei voi. Tunglam a te leh hi, nuai a tuipi kawm a omte leh hi, hiai leitung a thil a piangkhia khat peuhpeuh kei sa buaipih zawk, it zawk, awlmoh zawk na neih uleh, huai kha na milim pathian uh. Ka re, kua suakta zou di maw. Kinei tam thou e. Kou Pathian na full time a semte na tawm in leh number one a koih zou lou hi ung a Pathian. A dangte chu hi di sa. Zui zou kei ni, zou samsam kei ni. In hiai a, tulai a, khutlam en chih khong. Khutlam en theite khong ensak. Huai thou mai khutlam bang hon ensak ula kum nawn chiang a si ngeingei di, hon chi mawk leh chu nak buaihuai lou tel di. Etsak, kensak kei kha leh. I gam a buaihuai ka sak mahmah en hia. I Roman Catholic te bangin chu maw, Mari lem ei ve biak uh top a. A paitu bek kha hon chin, a piang pen bek kha lou maw. Orissa te ka lawmte khat, Bible ka zilpih khat. Nou, a bawng biau chin a, a bawng buk a piang pen hi zaw voi biak di ka chih chiah a heh thei. Amau a bawng ana be vial uh i chiang a. En hia. Hiai a, bang a a min ka thei chiah kei a. Ei, khong ngai chia, hon but tet tut te vaite khong, Meitei te khong in. Tulai, tuailai ten bun vial uh hi vo. Tuailaite khong bun un chin, bang khat bang chu bang ziak a na but a chih leh. Kei maw ka huai ka but louh chiang a buai zel ing a. Hiai ka but chiang a hoih. Ta mai zen lungkham huai thou maw. Setan in hon attack theilou chi. Setan in huai khau gui a lau tak. Setan awk lou hial di. Paisuak hial di, ken chu gingta mawngmawng. Kei i chih dan lam te a, faith toh kisai a ka zilna leh deuh ziak ka dia khauh pai ka dia ma. Tuma Zote khua khat a ka va hoh a nau hon sil dek uh. A kawng a tua dan deuh te khat hon bunsak veuh va ui vo, hiai a. A saguh khat om veuh va. Hiai bang ziak na butsak hi. Chih louh chia a pi in ana khoih thei bang om de hi chih ziak ka butsak. Kin deuh la khiat chih kha maw, kei beng kisuang la sim. A ni nawn a hon sil dek uleh om nawn mawng lou. Kei om sung chu la khiau hi peuhmah di. I leh va kichi kha pah phu chu hi peuhmah din. Ena ka gen na phia a, dawi ai la i chih khong. Sum kia buaipih i chih khong. I milem pathian hi. A zumhuai mahmah khat kon gen dou i gam ah. Dawi nasep hong uang in chin. Maibi, maibate kiang a thumsakna nei dia tai tam a tam ui. Ken leh mi ka thei. Innkuan khat bang chu a tanu nu buai thumsakna nei dia hong sam uh. Ken ana thei kei ve ta a. Maibi, maibate kiang a va tai khin uh ahi chih thei. Huai zoh nung a hong pai un chin. Ken leh va thum, ka thum ma, na huai a na tai lai di uam ka chih leh khatvei hong hoh lai in tu chi uh hia. Na hoh lai di uleh ka thum kei di. I Pathian pen mah. Pathian kei hon thumsak inla, ka thuak uleh leh, ka thuak dia hon sukdam leh leh, amah thu ka hi na chih uleh, ka thum di. Ka chih leh a nu'n, sum tampi i sen na hia. 60000 hiam pia uh chi ve. Kei leh thum lou. Kikhauh zek chu hi thou di. A ziak chu maw ka gen nop. Hiai Pathian pen sang a huai a pen muang zaw, hiai leh sam khemkhem chih chu zuau man sa lou tel kei ve ken. Om ai aw, Lamka tam sim uh. A gari hek pa bang uleh ka kiang a hong gen e, kei gari hon la deuh ahi chi, ken a ziak a mun ka theih ziakin chi. A gari hire zel un huai a maibate, maibihte kiang a va thumsak uh. Buai, buai thou. Khat in chu i chian che ve, nou evangelist te, pastor te khong hon kisam a na thum chiang a dam tuan lou i chi a, i naih mai ken chi zam a. Pastor te thumsak dia, evangelist te thumsak dia, a dam teitei di uh chih koimah a, a promise a kigelh kei a, Toupa nang thu ahi, pha na sak leh dam hen, pha na sak kei leh ka thuak di uh chih ngam pen Pathian muanna chi zaw kei ve ken chu. Huai chiang khot dai, huai chiang a tuma a tuailai pro ten. Tuailai pro toh kisai kha. Neuchik kon gen dia, i zak dan tuam leh om dia. Hoihsa leh om di, hoihsa lou leh om di. Hoihsate leh kon mohsak kei, hoihsa loute leh kon mohsak kei, leh kei chu tuailai pro ka hi. Suaikai ka hi. A ziak a core committee leh ka pang ahi leh tua kei zin mun luat ziakin la omte kia huai an koih nawn dah phot ua. A poimoh teng hong tai di chi. Kei na ia, a ziak i gam a diktatlouhna a ot luat mahmah ziakin, bawl ngai ka sak mahmah ziakin, ken chu Pathian thu toh kituaksa. Nungzuihna khat eive, diktatna kilamthakna kichi. Huai dan a kei chu pai ka hi ve ta. Tua huai a Suangdai a, Burma toh gamgi a. I Pa Pau ka chih thoh mai dia. A min ton kon gen sek kei di. Ei nam makai teng in dawi ai a va lakna uh hong piangthak. Lamka a dawi bawm teng hon posuksak ung a, haltumna nei kei ve uh. Aman maw a zumhuai dan, na upa ordain te uh bangzah hiam leh hiai a hong ka thumsak din hong pai uh. Na nam makai te uh bangzah hiam leh hiai a dawi thilhihtheihna la in ka na thumsak. Amah kha sum tampipi leh va pian chin a kitun ding na di khong, huai tak kou leh hiai teng lan khe leh chin na khosakna buai di hia, buai leh leh buai ka hi di chi, kou leh antang half bag khat ka pia ua. Hong kitou delh in. Hong pianthak ziakin a dawi bawm teng leh halsiatsak. A zumhuai khia dan unaute. I nam vai a vai hon pote leh dawi thilhihtheihna khong la maimah uai leh chun muanhuai kei thou maw. Zumhuai dan. Saptuam vai a leh maw, en aw upa chia khenkhat vai muan. Huaite leh a dawi thilhihtheihna khong va la om chi aman hon gen ei ve te la. Zumhuai dan, dawi thilhihtheihna khong muang zaw, Pathian sang a huaite thilhihtheihna khong thupi zaw ngai chih tel bang chu hiai bang nam hih khak vang ta huai thou na chi uh. Hileh nam pumpi zaw hi sam kei hang. Pathian it chih taka it leh om thou hang. Huchi lai in ngai dou leh. Hiai a khut lam en chih khong maban di khong dau kia khong en i chih chia chu maw ngai leh. Hiai Pathian number one a koih nawnlou. Khovel vai a a dau paina di khong kia en i chih chia chu i milim Pathian suak gai ta chihna. Na khenkhatte la sum kia hi mai. Sum ka gen chia khatvei chauh leh ka gen ut kia. Sum, sum, sum. Sum deihtakna uang lou mahmah hi mai maw. Hileh tua ka kong kuan ma ka kipahna thuguk khat kon gen deh. Election toh kisai. I a vote campaign khong i chia pai panpan hi ven. A minority chih ni ei Paite te kha leh i chia a tamzaw deuh in kikoih leh New Lamka huam sung na na na. Ei a minority te laka chu sum leng in a leng a, ei minam sunga sum in a kilei theih kei chi uh eive. Toupa min ka phat ahi. I thugengen te khong a na lohching zek eive chi dan kei ve ken. I vek un zaw hi sam kei ni. Paite te sunga chu maw, sum hiai zah kon pe di chih leh leh i sum ka la kei di a chi a tam mahmah uh chi. Hoih e, Toupa'n i gam hon veh dek dan om. Hileh tua kong kuan ma ka zak chu khenkhat a minority deuhte laka Activa khong kileisak uh. Gari kon leisak dia, hiai zah vote non muh leh 50,000. Chi kha chia, kipia uh chi. Nate zumhuai khet a sum ahih nak leh maw. Ka faith bang a, ka thugin bang a chi om nawn mawngmawng lou. I mit teng togai hi mai. Huaiziak a sum kia chi pen mai leh chu Pathian khatna in i koih nawn kei a. A dik, a diklou gen thei nawnlou sum in i kam hum gai vek. Chih tel bang chu zumhuai hi mai, huaiziakin a na lungsim tak un pia unla, sum Pathian sa buaipih zaw mi na hia. Ahihkeileh na thil neihte Pathian sa buaipih zaw na hia. Ken chu number one Pathian ka pia, khatna in ka koih a chi zou na om uleh, tik unla, Ka koih zou kei na chih uleh, next di ua leh. Nou thu ahi huai chu maw. Gelh un la chin koih pahpah un aw, mi'n hon muhsak kha di. Ban ah. Hiai ka gen khin chiah kei nai leh a ban ka pai ut pah ziak ahi. En di hiai ah. Neuchik kong nung kik dia tua kon thugen. Jakob in a tate kiang a maw, Pathian ma maitam bawl di ka hi. Huaiziakin na bil ua na bahte uh, na khut ua na butte uh, na ngawng ua na awhte uh hon koih khia un, Pathian ka mangbat lai a ka thumna hon dawngpa kia maitam bawl di ka hi, a chi a. Ahihleh, i bilbahte, i taute, i khite Pathian dang chihna maw, i. Huai lai a ten maw, gen nei a ana but uh. Tua vaite a Three Idiots en leuchin, a tangval thumte, khat in zungbuh but an bun hi ven maw, hiai pen engineering a zoh theihna di, a sanggamnu pasal muhna di, aman ka ma muhna di chih khong bun vek uh chi maw. Huai kha gen nei taka a but uh ve. Huaite kha hiai pen a Pathian min tam khong a ana bun dan uh ve nidang a ten. Jakob hun lai a leh maw, a khut ua a buh i chihte khong uh, etsakna din hiai pen kha Pathian dang khat min in chin, hiai pen Pathian dang khat in chin, hiai pen Pathian dang khat, huai dan ana bun un chin, huaite Pathian dang tengteng hon koih khia un, kei Pathian mah maitam ka doh di ana chi dan hi ve. Huaiziak a amau leh maw, a Pathian muan dang teng uh koih khia a, Pathian mah a pa thu mang a maitam hon doh bawh chia Pathian in namtui a sang pan. Ei tu bilbah i bah leh a Pathian dang zan a ngai zenzen lou te veng maw. Huai zoh sia hi thah lou ahi. Hilele, kou lawi a di bang chu pilvanhuai om ka sa a ziak. Etsakna din kei ka zi bangin sana bilbah a lak a sim man bat mawk leh a pasal huai sem hia chih teng om khin din chin ka zuak Jesu khawng zou lou di kei ve. Huaiziak a kichei bang leh a hun chiang chu om. A kou khong leh hi thou, puannak man tam lua, khedap man tam lua, khekol man tam lua, i chih khong bang leh hoih sam thou na in chin maw. Khat in tu malam a Delhi kong hoh masak penpen a, khedap hon na leisak dek hi maw, ka va dawp dek leh 6000 ana man. Hon leisak dah aw. Nang khual zinzin nei voi na zinna hoih di deuh kon deihsak ai voi. Hon suzong sang maimai teh. Hiai dan continue zou tuan lou di. Chih chu 6000 man bun hong siat chia, huai buh nop dan kithei ta vet in chin maw. Buai huai vawt a ve. Mai sang a chu, khedap 2000 man val bun tel lou e nai na, phot in. Ahihkeileh 3000 man val bun nai ngal lou e. A hun om hi ve aw, na chi uh hia. Hileh, a nei a sum leh pai kidaih ten chu a hoih deuh mah leh chih leh leh poi thah lou. I kizat khakna zil a. Hiai dante tua dan kizang ahi. Huan a en di, hiai na en di leh. Ken chu Pathian dang milem ka nei kei himhim na chi uh leh chu hiai chu nei tawk di nei ve. Kolosate bung 3 tang 5 na, huchiin noumau a leilam thil deihna omte, hihlum un, kingaihnate, nitnate, huknate, utna giloute, huaihamnate, a ban ngai leh, huaihamna tuh milim biakna hi. Di leh, huaiham lou i om ngal sam maw. Ei a ni kia theite ve te la. Huaiziak a, a dang tengteng nei kei leh chi leh maw, na huaiham leh milim biakna hi a chi ve. Ei a chiat gelh zou ta i chiat na ban pai ngei ni aw leh. Pathian min a mawk in gen ken. Toupa min a mawk in gen ken, a thumna hi ta. Pathian min a mawk a gen chih ken i gam ah khelhna thupi tak khat a ka na ngaihtuah ve. En aw hiai, kon chi ding a, leizat khelh toh kisai hiai pen. Ei pawl chu maw, Monday apan Saturday night tan ut dandan a om in Sunday morning ah, hallelujah, chite ve aw. Amen. Lam pah dal dal sim zezen maw. I hihna a lim a lak khia chi dan ka hia. Nuam lou thou maw. A diakdiak a ken saptuam khong a, a kholak khong a, a koikoi hiam khong a, ut dandan a om a, biakin khong lam pahte nuam lou ka sak dan. A khel deuh ka diam. Doctor Reverend Khaizakham toh nikum in a, Imphal papi camp a thugen in ka pang ua. Imphal Division a papi camp. Heutupa Khaizakham in a gen ka lungsim hon khoih mahmah. Zu dawn dawnte i biakin a hong kikhop chiang a zak a ta uh. Drug addict te i biakin a hong kikhop chiang a zak uh a ta hong kikhawm ngam kei uh. Hileh bangziak a negute lam ngam uh a daw chi. Dik thou maw. Bangziak a tampipi negute biakin a khut beng a lam ngam uh ei daw. Huai ka buai chi ve mah. Hilou tel. Dik ka sa. Ni leh hiai Pathian min a maw ka gensiatna toh kisai i gam a nakpi taka i hihkhelh khat ua ka theih khat chu, khenkhatte nek guk a inn khawng hon lam un chin maw, Pathian min a lan uh hi. A sunga tengte adin maw vualzawlna om kei mah di. Vualzawlna omlou di mai. Zan lamin Tuailai Pro toh kisai a, amah leh TV a ka interview kha ua. I teacher mudi sa lakh 3 pe le uh. A nu leh pa leh lakh 3 leh zong khin uh. Hileh aman a gen thupi ka sak chu, nu, pa, a lei thoh ka sem kei di. Khasiathuai zezen. A lei thoh ka sem ut kei. Aman a gen chu maw hiai ve, a nu leh pan, leitung khosa, den chia i maban di gelna hi haksa i khosakna. Nu, pa, ka damna leh khut ka nei, khe ka nei. Kam ka muh zoh kei leh kon vak sawm di. Tuailaite laka hichidan lungsim put nei khawng mi om ta in chin ken nuam ka sak dan. A thakin Pathian min i phat uh ahi. Tuailaite leh khanglui lamte chu i lungsim put kibang nawnlou himhim hi mai ve tu khovel ah. Ziak den in leh pastor pa toh ka gen khawm a biaksan toh. Ngai leh, hichin na ngaihtuah leh. Huai a innkuan tampi corrupted family chi zen ni. A tu a tate uh a khoih khak amau leh nuamsa lou ahih ziak a, a voice uh kila nailou ahih ziak a, a innsung a bangmah gen ngamlou lah nuamsa lou leh tampi ki om ta hi ve dikdik a. Diktatna in kibulphuh thak mah lunggulh tam a tam ta. A ziakin a en leh khenkhat bangin gari khawng nek guk a lei in Pathian min a lan kou zaw, Pathian hon vualzawl khawng chi la. Zu muai dan, huai khawng hong tai tai uh hi aw, a tu a tate hong accident lai ven uh aw. Ken chu chi sa huai ka sa. Nek guk a inn lam chi. Khominthangte nupi khat in inn bawl in chin. A lat nia nong latsak di chia. I pastor pa na chia lou, kei pastor hilou ka hi. I nang chial pia piangthak hi nga, ken nang hon ngaina kei ve. Ahihleh pastor pa i chial dia. Ken hasotna thugenna kong zang aw leh ka chi leh. Aw. Ahi a khawng lou. Na inn bawl nek guk a tel hia. A tel leh chu kong gen leh leh hong puang khe di ka hi. Ka chih leh black money a ka bawl leh ve Pa Thang. Ang chi sa ma. Black money a na bawl kou huai a pastor khawng in hong di ka chih leh. Hilou black money ka chih maw meihol zuak a ka bawl a ve. Nal ka sak dan hiai minu amah leh zawk sa ua hau khat in chin. Singtang lam a meihol bangziam te la sawn in chin a bek a 50 pung a zuak zel in inn bawl zou hi thete man. Hichian chu business khat chu hi di mah in chin maw lakna zah a zuak chih chu hi theilou mai chu. 100 a na lak leh 110, 20 bek huai delh ngai mah in chin hiai chu zuau tel lou mah hi. Ken hiai zah ka lak, hiai zah kong zuak. Chi zaw mah lai hi. A deihte lei di, a deihlouhte lei lou di mai. Leh golh guk nai chih khawng. Huai kha lohchingte bangin Pathian hon vualzawl khawng chi lai. I tu i ta khang in sawng hi ve aw. Khoih kha i khelhna hi. Huan a en di hiai toh kisai lei zat khelh. Pathian min a mawk a gen chih kichi pen. Nidang a te bangin a zahtak dan uh aw. Israel taten Pathian min a gelh tung ua. Hichia capital a gelh uh chi ve YHWH chia gelh uh. Vowel omlou. Pronounce khiak di dan omlou hi mai. YHWH. I leh suk chia Yahweh, Jehovah, en Toupa, chi in a let chih thu hi ven. Na ngai dou leh. A kigelh, a gelh tung di ua maw. A Pathian siangthou lou mahmah a min di gen khe ngam lou un chin. A gelhtu di pa va kisil phot dingin, a puan siang pen hon silh dingin, pen a gelhna di pen a tui omsa teng la khe di un, pen tui thak thun di. Huchia Y, chia hong gelh di. A gelh lai taka, leitung a kumpi zahtakhuai penpen in, a va sam leh leh, YHWH, a gelh zoh ma huai mipa sapna dawng lou chi. Chituk a min Pathian a zahtak uh, en chu mai ngal lou deuh kisa kei ve ken chu. Ken chu ka thugenna leh, i ha a gen, a gen thou nga Lamka lam bang leh, tuailai khenkhat la pawl khawng a hong tel uh kham kawm kho ding zaw mah. Kei ngaihdan chu hilou mawngmawng ei ve. A kham kawm a la pawl a, a tel ziak ua la pawl pai zou ahih leh leh, kham lou a la pawl a pai zoh kei leh, la pawl omlou di mai chi dan kei ve ken chu. A saptuam siangthouna en ka hih ziakin. Kham, Khamtheih tulai a te bang hoih i zom a gim omlou maw khola. Kham kawm khong a la sau. En leh, a Pathian min hiai mun a phatna la, a mawk a va gen chihna ahi chu. I mai ngal khiak dan uh leh dik nawnlou hi. Zen Pathian min a mawk a gen. Leizat khelh midang Pathian zak dah dia kampau khak chih khong leh. Hiai en suk dia leh. Israelte kampau a zat khelh. Israelte'n kampau a kisum zoh louh ziak ua. A khang a khang a gawtna tuak zan a kon gen kon kamteh khak en aw hia. Jesu an man un chin Pilat in a, hiai mipa khelhna di ka thei zou kei, a chih lai in a Judate hong kichiam un chin, a sisan mawh kou tung a tung henla, ka tu ka ta khang a tung hen chia a kichiam uh en aw hia. Huchiin Pilat in bangmah a hih thei kei a, a hong buai deuhdeuh zaw ding chih a theih in, tui a la a, mipi ma a khut a sil a, hiai midik sisan a ka siang e, noumau na loh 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 un, a chi a. Huchiin mipi tengteng in a sisan zaw koumau tungah leh ka tate uh tungah tung hen, chiin a dawng ua. Jesu sisan a tung a tung di uh leh a tu ta khang uh leh thuak di poisa lou tel uh. Pathian zahtak lou a a kampau Pathian in chiamteh in chin a khang a khang a thuak uh e Nazi te hun a. Nak thuak khiak dan uh chu a tangthu a kei sa thei zaw leng om di ua. Hiaite bang khenkhatte bang thau kap kizilna di khong zang uh. Concentration camp khong khum uh. Tampi pi khum lup uh. Huai zoh chiang khenkhat, en aw, a fencing kha, ut ut tai pawt theih chinchin. A fencing a sik khaute kha current omsak uh. Chih kha tampi a mat lup uh. A chia vuak tang khong a koi. A chi zau huai chu maw. Nupi naupai laite khong bang khang a, a nau ngek bang chia pha a, chia theih nop uh leh a gil at kek sak uh. A nau an lak hia. Vuak tang khong koi uh. Mi khat in hichiin hon dong kha ngei a. Heutupa, tua Nazi sepaihte gilou tawk hi leu leh, numei khong, pasal khong vuak tang a i koih tel uh. Huh ham uh e maw? Bang ngaihna na nei chi'n dong kha, ken chu ka ngaihdan dawng pah. Amau leh Jesu vuak tang in a koih ve ua leh. A tuh gau a tuh. Chi zah huai lou tel Pathian zakdah kampau zat khak. Khelhna thupi tak khat. Sia kha khum gawng gai uh hi mai. A thahte uh, a puansilhte uh, a spek uh. Tam thah chi thou maw. A khedap uh. A ha ua hiai gawl neu chikchik omte na tanpha khel khe vek uh chi dan uh. Dawm bawl lou hi mai hiai a. Thau kap kizilna zang un chiai sung a tuk chia chu vui sa hi mai, khenkhat bang dozer khong a gawi zan sak uh. Pathian min a mawk in gen ken. Ana ten du leh tu tan a na kampau ah Pathian zakdah bangzah vei na gen kha ta di. I kamte leh control kha zou lou. Huaiziakin a en dia a ban ah. Noah chiat hon gelh phot di ua leh hiai. Ken chu Pathian zakdah kampau ka zang kha ngei kei himhim. Na chih uleh nou thu ei dia. Ken zaw, ching zou kei ing, ka kampau leh ching zou kei mah ing, khial mah ing na chih leh nou thu ahi. 20 minutes khong om lai ahi. Hiai teng a gen zoh sawm di. A ban ah Sabbath ni zang siangthou in. Sinzawl a tuailai camp ka va zat a maw, nikum masa. Sabbath bang chihna, chia ka dot leh pasal khat in, sa a bat a nek ni hou ai diam maw. Kibawl dan te leh nuam chia lou khong om te. Sabbath bang chihna, sa a bat a nek ni hou ai diam maw. Sabbath. Om pipi leh an dawng kha kha. Sabbath i chih kha khawl ni, khawlna chihna ahi. Ahihleh a Sabbath toh kisai chi'n kon gen di. Sabbath i chih kha kigin ni hi'n chin. Koi apan a idea lak ua i chih leh Pathian in ni khat, ni nih, ni thum, ni li, ni nga, ni guk, ni thilsiamte zoh a ni sagih a khawl chih uai kigin ni. Judate'n tu tan a zang tou den uh ahi. A history uh i sim leh Judate hehhuai ka sak zezen. Sabbath ni tang siangthou vilvel uh, an leh huan lou. A gante uh kokhuk a kekha om leh leh a si di leh chu la khia uh, a si lou dite uh chia koih phot uh. A history i sim leh maw hehhuai ka sak. Sabbath ni a gal dou theilou himhim in chin a melmate un Sabbath ni chiang a a ngawng khong uh a va tansak uh leh leh tuni Sabbath ni chia thuk lou. Ta mai. Gideon hun a gal hon dou un chin, a gal doute uh kha zou zou lou dek un ni tum dek. Huchia hong kikou un chin, ni aw, na khawl lai aw, chia ni kha tum lou dia Pathian kianga a nget uh bang ziak ahia chih leh a ni tum ngeingei leh zingchiang Sabbath hi'n chin dou theilou di uh a chih ziak uh. Huaiziak a Sabbath ni chu zahtak pen mah uh, tan a tang siangthou uh. Sabbath ni, tuni Sabbath ni chi Jesu bang leh leitung a hong pai lai a maw. Sabbath ni a khual gamdang khua a pai dek chia Sabbath ni bawhsepa chi zezen dan uh, Jesu na tawm bang leh zui zou salou zezen dan uh. Ahi a, Sabbath i chih kha khawl ni chihna. Ahihleh, Judate'n kigin ni zang uh, en kha Pathian ni khawlte. Ahihleh buaihuai khin hilou di. Buaihuai lou. A ni thu a. A ni thu a buaihuai lou dan kon gen chiang di. Sabbath i chih khawlna chihna ahi a. Ahihleh Jesu'n leitung hong pai lai in, kei khawlna ka hi. Kei a Sabbath ka hi, a chi. Judate'n maw, a Sabbath ni tan a tang siangthou un chin, a Sabbath neipa gingta lou. Huaihuai thou maw. A Sabbath neipa gingta lou, a Sabbath ni pen pi bawl zaw. Huai leh chu, a Sabbath ni tang sese kei leh chih leh, a Sabbath neipa i neih khak leh, a thil tengteng a bawl zou ki hi mai chihna ahi chu. Ahia, ka hon dot nop pen ahi ngai leh. Kal khat a, ni khat Pathian ni pen, Pathian a dia i piak khiak ahi a. Ahihleh ken chu Pathian ni, Pathian min thupina din ka zang gige. Bangzah in i chi ngam dia leh. Pathian ni na chu khelhna leh bawl lou. Pathian a dia siangthou hi mai. Bangzah in i chi ngam taktak dia tuni'n. Sabbath ni ka zang siangthou, ahihkeileh khawl ni, Pathian a di ken ka zang siangthou gige chi tengin hon tik unla, chih kei leh nou a hoih na sak dan un hon gelh nawn di ua leh, phot in a. Hai, gen gen lele, i chinna di om kei kilawm maw. A ban en nawn pah ni, na nu leh na pa zahtak in, innkuan toh kisai. Nu leh pa zahtak in. Hiai kha, i gam a ken buaihuai ka sak penpen leh i niamkiangna thupi tak khat hi'n ka thei. Nu leh pa zahtak louhna. I Evangelist Langdoukhup in a laibu gelh, a sim kha na om di ua maw, khansauna, vualzawlna thupha kichi. Vualzawlna kichi tunglam ah Pathian hong kipan ahi a, hileh nang hon direct ngeilou ahi, a chi ve. Na nu leh na pa a tawn masa, a chi. Vualzawlna na deih leh maw, na nu na pa suk lungkim phot aw. Na leitung Pathian uh ahi chi ve Bible in. Ken chu maw, nu leh pa zahtak lou in Pathian zahtak thei dia gingta lou hi top mai. Nu leh pa khong biak di hi mai, chi dan kei ve phial a. Vaite khong Pathian theiloute bang leh nu leh pa zahtak lou ngal ve uai maw. Ei a Pathian thei kichi tata nu leh pa zahtak lou ka re. Chi zau huai dan Lamka khenkhat bang maw, innkuan khong ka va delh khak leh om thou. Inn hong pai uh a nu leh pa pau ngam nawn se lou. Pau zek leh dai aw. A nu leh pa khitui luang. Khenkhat bang in a nu a pa hawlkhia uh. A nu leh pa in tuansan uh. Nu leh pa bangmah sim lou. Huchi nam chu khangkhe tou ngeilou di hi mai. Huchi innkuan chu Pathian tung ding lou di hi mai. Hiai lam ah leh a gen uh khat om hilou maw, Delhi khong a om, Bangalore khong a om, nu leh pa khem siamsiam om hi chi ve. A sum zat dan uh. Nu tu kha maw, 5500 leh seki 3 khong seng gei kei ve. Chih chia nu ten, ka tapa pan a seki tanpha hon gelh chih chia, tamzaw kha kut zel chih khong om chi ui ve. Ne, zezen ne. Ka chiam i nou khak ngen hi. Zak ka nuang gen hi. Ngai leh, nu leh pa khem chi hilou. Nidang a, i kei leh ka zui zou ka chih nailou. Hiai chiang ka tun, ka thupukna khat hi dia ka gintak thakthak ka tom hi vo. Ka nu ka pa hon sawl ahihnak leh sihna di tan a leh sel lou di. Chia thupukna na bawl kha kei. A ziak ka theih khelet kei leh kei theihlouh in ka nu ka pa ana khase gu kha diam ka thei kei a. Ka sel lam ka thei kei. Ka zui zou ka chih nailou, ka zuih zoh louh ta tam ahi. Tam hi mai ka zuih zoh louh leh. Zi ka neih din leh sawtpi ka kingaihpih ahi a. Hileh ka nu leh ka pa dong di, yes hon chih uleh nei di, no a chih uleh neih louh di. Nu leh pa thu. Hileh i it i ngaih khat chu, i it dan i kingaih dan hoihtak a i gelh leh i nu leh pa leh hon sel khol lou i va sam a. Nu leh pa masa phot leh, chi dan ka hi a. Huaiziak a, Hiai chiang Pathian in hon tun ding. Huaiziak hi dia gingta lailai veng. Chi zah huai ka sak chu maw, Lamka ken va mu. Postmortem a bawl uh. Tuibuang ah pa ta kithat hong om ve uai maw. A kinaihpih kha na om zenzen lou in theisiam un la. Tapa khat a neih. Hiai gamdang ah college hon kaisak, khamtheih hih. Kai zou lou, inn lam hong pai. A inn ah leh giak lou. Aw, ta dam. Ni zan khat a inn ah pai lou. Zingkal bel a bel a a inn uh va kiu hi ua. A pa'n kong hong hon. A tapa pa numei khat toh inn kong hon a ding. A pa hong pawt, "Pa, hiai mi nu 20,000 pia." A pa khasia kisa in chin, "Bawi, ken hiai nu thei ngei lou kei ve. Sum huai zahzah leh ba lou. A lakna di leh thei lou. Ka pe thei kei di." A chih leh a tapa pa'n, "Pia in ka chih leh pia, ka ut louh tan hon tungsak di na hi," chi gemgam hi. Pa khasia la tel kap kawm a a innsung uh lut in chin. A sum neih teng hon la, almirah chahbi teng hon tawi khia. "Ka ta na hi, nang a dia ka kaihkhop ahi. Hileh hiai dan in non va um un lua in ka hing ngam nawn kei. Ka hinna in a zou kei." Chih leh tapa pa heh in kitchen a lut, temta hon dok khia, "Hing ngap lou na hih leh," chi'n a pa di pan dawt hi tel. Damdawi inn a pua ka mu kha. Chi zah huai thou. Ken maw, na ka va sakpih khat kon gen diam. A pa dip a a ngoi hong pawt khete sang a maw, a pa a mittui, a sih nung a a mittui luang ei ve na ka sak. Hiai leh zaw na in teh. A lungtang a nat di dan. Na nu na pa na vo ngei kei maithei a, ahihkeileh tua dan in na dawt lum kei maithei, a gawl na meksak kei maithei, hileh bangzah vei nang ziakin na nu na pa mittui luang ta di. Laisiangthou in i chih chih lai, na nu na pa zahtak chi phet lou in chin, pahtawi un. Laisiangthou gen hi ven ka chi a ken. Ka kipahna mahmah khat kon gen di, nikum in a. Ka sanggam numei khak khiaksa teng ka sam a. Ka u te, ka nau te, ka tu ka ta te ka sam khawm a. Na pi leh na pu, ka nu leh ka pa pahtawina pe dek ka hi. Na ut uleh hon theihpih un la. Na ut ut uh kiging un. Ken leh ka nu leh ka pa a dam sung a pahtawina pe dek. Chia ka nu leh ka pa an ka nekpih a. Inn khat a om khawm hi leng leh. A nitak in program ka zatpih a. Puan dum ka silhsak a, pak ka pia, ka huchih leh ka tate leh ana kisak uh, ka tute teng leh ana kisak uh. Nu leh pa khatvei pahtawina ka pia. Tun chu ka nu leh ka pa'n bangchidan in omlouhsan hi leh leh, Pathian in tua ka hihna gah uh omsak thouthou dia gingta hita. Nu leh pa pahtawi in chi. Laisiangthou in. Ken chu ka nu leh ka pa ka na pahtawi zou, ka zahtak zou. Ahi bangbang in a, a chite'n a ti kul la, zahtak zou lou mah ka hi chi om leh. Nou a, hoih na sak dan hon gelh nawn di ua leh. A ban pai ut nawn i ziakin. A ban a, aw leh, hiaite zaw kon gen kim zou kei di. Na nu leh na pa zahtak in chi khong uan a. Nu leh pa zahtakna toh kisai maw, Bible in capital punishment piak di hi chi tep mai Deuteronomy a. Nidang a thukhun lui mite maw, ta thumang lou nei om uleh vaihawmte kiang ah kongpi bul a hon pi ding ua. Hiai ka tapa pau hel hat, zukham hat ahi, kitom hat ahi, a chi ding ua, huchiin thukhente'n mipi a samkhawm dia suangin a deng lum di uh. Ahihleh bangziak a huai ki practice nawnlou a leh tua. Hehpihna hun ahih ziak. Pathian in nu leh pa simmoh leh poisa nawnlou maw i. Gawtna ni a din a kholkhawm chih thu hi. A thuak sa a zaw di. A ban i en di uh. Tualthat ken. Tualthat kizong, tualthat taktak khat e counselling mi nih hiam ka pe kha. Mai zen a hehpihhuai dan uh. Huai chu gal lai a buai lai khong a, a mi thah khakte khong, cha, ka manglam khong hong kilang chinchin, a si, ka si pai lai khong cha khawl a thei chi. Ka phut thut mai. A taktak a that kha. Huchi lai in ken chu i gam hehpihhuai ka sak chu maw, eno. Abortion toh kisai hiai, a chiang zou kei a, a sai pa chiang zou kei a. Lamka ah naungek puan a kitun, saip tung a pai hiai nin lak a pai uh. Chi zauhuai thou. Abortion. Ken hichia khatveivei chia negative lou zenzen ka diam ka thei kei a. I gam Pathian sam a thumthumna hang a maw, hiai dan practice khong i tawp ma Pathian in i gam vualzawl dia gingta theilou kei ve ken chu. Mun dang, gam dang khong thil tung i bek leh hoih di. A taktak a nin lak a a paikhiak uleh ka muh khakna om a, Chengkawn lui ah. Chi zauhuai thei thou. Ahihleh unaute, tuni'n ka hon dong dia. Kua hiam khat na gawlmek ahihkeileh tem in hiam thau in hiam na kaplum kei maithei a, tualthahna toh kisai chi'n kon gen deh. Pasal leh thei, numei leh thei. Abortion, nau sukkiat damdawi zang a hih kha ngei na om uleh, mi khial na hi. Pathian in a chiamteh. Huchih lai in a, tua dan taktak kizong leh chu, khat leh nih om leh om din ka ging a, tam kei di. Huchih lai in na ngaihtuah leh, Laisiangthou in bang a chi. Mi kuapeuh in a mihinpih muhdahna, huatna a neih leh tualthat toh a case kibang ahi, a chi. Ken chu mi ka hong ei kei chi om dia gingta lou kei. Zui zou lou zel chih nai ve, gelh suk pah mai ni om miat tin a. Gen sausau leh awk kha deuhdeuh diu. Saupi a awk mai in gelh zok ni. A ban ah, angkawm ken, numei leh pasal kal toh kisai. En di, a picture en di ua leh. Moupuan silh a gilvah sa. Moupuan tuh silh leh gai sa, huchi pipi dan a va kiten a ngai tuan sa. Va kisuzah lang maimai. En a leh hia. Numei pasal kal sex toh kisai a, i gam uang mahmah. A chi ua, Pathian in zadah petmah hi mai. Numei leh pasal kal siangthou louhna toh kisai. Sau ka gen man louh ziakin kon gen se kei di chin na ngaihtuah de leh. Numei nungakte lak ah, pasal tangval tate lak ah. Hichi'n na ngaihtuah leh kei chu tua dan sex toh kisai in ka na siangthou kha nawn kei. A chi na om uleh Pathian in a thei, chiamteh. Khelhna hi. Unaute ngai leh, aman a lim lak teng toh a nei. A gai hia, a gai kei hia, chihte a maw, na khial leh na khial kei chih Pathian thu khen lou in chin. Tua dan, a phal louh himhim, sex toh kisai a, ana kizang kha ngei na om uleh, khelhna thupi tak khat ahi. Pathian ngaidam theilou hi dante. Serious lou mahmah. Huchih lai in a numei nungak hi na tangval hi leh, hiai dante, ana hih kha lou himhim na om uleh, na pasal neih ma, na zi neih ma, kikem siangthou din thupukna la thak. Hiai dan khelhna toh ana om kha ngei na om uleh. Tua i lak ah zi nei ta hiam i om leh leng ngai leh, nang zi hilou, na zi neih ma hita ve, na zi neih nung hita ve, nang zi hilou, tua dan sex toh kisai. Nou kingaidam ula mangngilh ta le uh chi leh, tunglam a pan a chiamteh. Na suakta kei di. Ahihleh, nungak tamzaw hia, tangval tamzaw hia, tua dan a taktak a na buai kha om tham din ka ging a i sung ah. Hileh a tamzaw chu buai lou din kon ging phot peuhmah dia. Huchih lai in ken chu sex ah tua dan hi kha lou na chih leh Laisiangthou in bang a chi. Mi kuapeuh numei hiam pasal hiam in, pasal hiam numei hiam, khelhpih utna toh, ngaihtuahna toh a et leh ang a kawm khin. Chi thouthou zel hi. Kua suakta zou di maw. Gelh nawn pah mai aw, gen tam lai leh a, awk deuhdeuh dia om hi. Buaihuai lua maw. I lim lang uh chiang lua. Ban a pai zokzok ni. Guken. Guken chih khong leh, crore khat guken chih lah om tuan lou a maw. Guken chih toh pai chih hai leh tel kha chihna. Leh chu chiang zaw sem lai chu. Heutupa Khaizakham in a gen nalh ka sak dan chu maw. Teng 10 na guk leh na nu'n na bill hon heksak dia. 100 na guk leh na pa'n hon tozep dia. 1000 na guk leh police te'n hon man dia. 10000 na guk leh underground te'n hon man dia. A lakh a sim na guk leh pak hi na ok kha di. Nalh ka sak dan a gen leh siam ka sak dan. A crore a sim, a lakh a sim na guk leh chu min chief guest di'n chial dun pak khiak ding ahi, chi dan ahi chi. Hileh chief guest tengteng a ne gu chihna chu hi ta lou ahi aw, Sam in a. Hileh chief guest tengteng a ne gu lou leh vang uh ahi. Gu ken chia. Hichi'n kon chi zaw di aw. A gu lou ngeina om uh hia. Chih leh kidong kha zaw dia gingta hi veng aw. Na gu kha ngei uh hia chih san a gu lou ngeina om uh hia. A ne na ham a sut tou hia leh gelh pah mai ni, na gu lua hang. A ban a, a kuana, theihpih tak louin pang ken a chi a, hiai kha a leh dang a hichia kigelh e, zuau gen ken a chihna hi. Zuau gen louin na om thei uh hia. Hiai leh gelh suk pah mai ua. Hiai zoh chiah a tawpna pen eng ken. Re zom a. Uang deuhdeuh maw hiaite. Ka tel kha vek, i lim lang uh chiang luai va, hon mu chiang luai ve Pathian a in. Huaiziakin a Toupa ka ching zou kei chih ki-admit meng hoih mai. Nou a chiat hon gelh meng ula, a ban a en di hiai. Hiaite chin zohna khat lem lou hia, khat kon dong dia. Thupiak 10 non gen suksukte laka, heutupa, honest takin kon dong. Khat ka zui zou, a chi na om uleh khut hon lik mah di uh. Khat chauh. Bang chi. Khatvei ka thugen lai chu nupi khat in ken chu a sawmna ka zui zou chi ve. Eng ken. Zui zou mai. Kuamah bangmah ka eng ngei kei chi. Mai taka hiai Laisiangthou simpih kei ve. Kuapeuh in dan zui kim mahleh mun khat a hihkhelh in tuh a vek a zui lou toh kibang. Hi thou, thou. Bible in chi ahi maimah chia. Dan tengteng zui kim chi mahleh khat chauh a hihkhelh leh. Khat chauh i lai ve. A vek a zui lou toh kibang. I zuih zoh khat leh om kei, huaiziakin a. Pathian mah kitulut mai ni. Hiaite question kon dong nawn kei di. Gensa vek, saltan na pianpih a, ngaihtuahna nina, gamtat gilou a saltang mah hang, siangthou Pathian kia ching zou kei hang. Huaiziakin i la uh hiai hileh uthuai ka sa. Hinna hon pia ka Toupa hong it ing. Mangthang lungngai ka vaih lai in. Lunglaigil ah khamuanna nong pia, muanna tui bang na hon luan lai. Tang nih ah ka deih mahmah suan ding omlou, ka hoihna zong omlou, nang toh om din ka ching zou lou. Hi zong Toupa na itna aw nem toh, kong it chi'n na hon sam lai. Tang thumna, keimah lampi ka zuih khempeuhte leh ka lunggel leh ka ngaihtuahna, Toupa, nang din a ching zou di omlou. Hi zong kong it ka ta nong chi. Chin zohna di khuk om kei. Huan a hiai la khat ka deih mahmah om nawn a. Hon pel ken, hondampa nunnem. Ka thum hon za in. Nang midangte na veh ngalin kei hon pel ken. Honpa, Honpa, ka thum hon za in. Nang midangte na veh ngalin kei hon pel ken. Toupa, kei a bangbang a mikhial midang leh na veh ve leh. Kei leh hon paikan ken. Hon veh in. Chih i thumna hileh uthuai sa hi. Khelhna thu toh kisai in tuh. Ka khial kei chih di vual om nawn kei in ka thei a. Huaiziakin a, den chiang Toupan hun hoih hon piak leh hiai apan bangchi kisik di. A ziak Bible in kisikna lou a hotdamna omlou chi hia maw. Bangchi kisik di chih den chiang pen a i gen dia. Nitak chiah, huai a kisikte'n a hotdamna di ua, Jesu'n hon hihsak. Gen lut de chia. I hon lut pihpih hita ka hi. Huaiziak na patau kei leu chin. I pastor pang ding dia, i keyboard hon tumsak thei om leh tum dia, den a la ding tou in i sa dia hinna hon pia. I lapitute leh hong ding di ua, huai zoh chiah ken thumna kon nei dia huchiin a. I hun i zou dia. Hinna hon pia ka Toupa hong it ing. I sa khawm di. I lungtang taktak in a, a thu leh ngaihtuah khawm dia. Nidang a leh saksa hi. A thu leh theihsa hi. Hileh Toupan hon houpihna i tan theihna dingin a, a thu hoihtak ngaihtuah detdet kawm in a, i sa khawm leng uthuai ka sa. I lasak dan chituam in ka chihna hi, a ziak mawksak hilou din.